Chutu busti ekta te, ekta time te, ekta mota aro ekta maiki ekjun ekjun ke bishi morom kuri kena taijun shadi kurishe. Morile bi ekilote, jinda thakile bi ekilote thakibole laga promise kurishe. Ketia bi ekjun ekjun ke choku pani giribole nidibole nimite taijun promise kurishe. Aro bishi ekjun ekjun ke morom kuri kena taijun laga life tu eneka thaki ahishe. Olop din piche te maiki laga pet te bacha pregnant hoishe. Ek din tai laga bacha jonom kurishe. Aro taijun laga bacha milai kena duita bacha thakishe. Mota para koishe, "Maiki, etu bacha duita toh ami officer nimite banabo. Bacha duita ke ketia bi dukh te narakhibo. Bacha duita bi hodai din khushi te rakhibo," laga promise bi kurishe. Dunia te sob para bhal mota aro sob para bhal baba nimite thaki kena ahishe. Hoile bi achanak ek din mota tu nisa pani khabole shuru hoishe. Ketia nisa pani khabole shuru hoishe, maiki ke morom harai jaishe. Maiki ke hat uthabole shuru hoishe. Maiki mon dukh kuribole dishe. Maiki ke kandibole di thakishe. Aro tai laga bacha duita ke bi morom nokura hoishe. Iman khushi para thakia maiki, tai laga mota laga promise ke biswas kuri kena thakia maiki, ek din tu tai laga mon bhangi jaishe. Hodai din rati kandibole shuru, hodai din rati mon dukh para thakibole shuru hoi jaishe. Nisa pani kha ekla nohoi, hoile bi etu mota para tu ek din notun maiki loi kena ghor te ahishe. Aro etu mota para koishe purana maiki ke, "Apuni ghor para ulai jabi," koi kena bishi tai ke dhamki dishe. Dhamki dia ekla nohoi, hoile bi etia tu hodai din rati maiki ke hat uthabole shuru. Hodai din rati maiki mar khai kena he thakishe. Dukh pa opor te tai mar khai kena choku pani te tai laga life tu eneka dukh laga jaga te pongji jaishe. Maiki tar ke bhabna ekta ahishe, iman mar khai kena thakia puli, choku pani te thakia puli, dukh pai kena thakia puli, bhuk pias te thakia puli, ami ghor chari kena he polai jabo. Mota chari kena he ami olai jabo koi kena tai laga bedding sedding sob tai bandi loishe. Hoile bi etu ama tu bacha duita ke sai kena bishi tai morom lagishe. Etu nimite tai laga mon te bhabishe, kiman ami laga mota para moi ke marile bi, dukh dile bi, choku pani te rakhile bi, bacha duita tu chari kena ami nachabole nimite. Ami chaishe koile bacha duita ke khushi kun para dibo? Ami chaishe koile bacha duita ke kun para morom dibo? Ami olai jaishe koile bacha duita ke kun para dangor kuri dibo? Etu laga bhabna ahishe. Mota kineka bi thakibi, mota laga mar khai kena thakile bi, mota para hodai din dukh te rakhile bi, bacha duita chari kena ami ketia bi nolabo koi kena tai decision loishe. Manu khan iman khushi para thakia homoi te, etu ama tu hodai din mon dukh para kandi kena thaki. Ketia bi kha lua bhal khabole napare. Ketia bi mon shanti aram para thakibole napare. Hoile bi tai biswas hoishe, ek din tu ji hoile bi ami laga Isor para ami laga family tu banai dibole ase koi kena. Etu nimite tai Isor ke pratna kura ketia bi norukhi. Bishi biswas para tai Isor ke pratna kuri kena ahishe. Etu ama biswas kuri kena pratna kura nishina, ek din tai laga mota bi mon phuli hoi kena tai ke maaf mangi kena wapas ghurai ahishe. Taijun aro bi dui bar khushi laga family hoishe, aro bacha bi aro ekta janam hoishe. Milai kena bacha taijun laga tinta thakishe. Sati kokai bhai, didi bhuini, baba ama khan, ama bhal hua laga family ketia bi nabhange. Isor jana ama family bachai de. Utu ama, utu din tai dukh pa homoi de, tai ghor chari kena, mota chari kena polai jaise koile, etu sundur bacha khan ama nathaka bacha, baba nathaka bacha nimite hobole thakishe. Hoile bi ama biswas pra, ama bhal hua nimite bacha khan dukh laga jaga te pongchabole dia nai. Dangor biswas ase, etu video sai kena ami khan sob bi bhal ama ekta karne hobo koi kena. Kiman jun pra video saishe, apni khan sob opor te Isor he bless kuri dibi.